Maupay na balita. Maupay na adlaw, Mayorga. Ginperde han Team Mallorca an Team Barugo ha ira mulay yana na gab-i, Agosto 29, 2023, didto ha Jaro Gym ha final score nga 95-92. Ha pagtikang han first quarter, nakauna an Team Mallorca pakapuntos gamit an mga tira nira Jay Caidoy, Anthony Caidoy ngan Brix Inopia. Dayon nag-time out an Barugo pakalamang han Mallorca hin 5 puntos. Ha pagbalik ha mulay, nagpakita hin maupay na depensa hi John Paul Claridad, rason para makurian pakapuntos an Barugo. Kinuha ini na higayon nira Jeffrey Reñosa, Aljon Remandaban ngan Joen Shea para mas dumako an lamang gamit an mga baseline jumpers. Gimnana gihap an 3 points ni Nelvin Cordial ngan natapos an first quarter ha score na 29-18 pabor ha Mallorca. Ha second quarter, imnarangkada liwat an Barugo nga umabot ha 5-0 run na piritan pag-time out an Mallorca matapos an 2 minutos. Pagbalik, sunod-sunod na 3 points an ginhimo ni Inopia ngan umabot ha 12 puntos an ira lamang. Dayon nag-time out an Barugo ha 5 minutos nga nabibilin. Dinhi natawagan hi Franklin Zabala han iya ikaupat na foul. Pero nagpakakuha hi Claridad hin mga rebounds rason para maka-back-to-back points hi Daryl Superahels. Natapos an second quarter ha score na 49-35 pabor la gihap ha Mallorca. Ha pagtikang han third quarter, sunod-sunod na transition points an nahimo nira Caidoy ngan Inopia. Umabot an lamang han Mallorca ha 17 rason para mag-time out an Barugo. Dinhi, nagtawag hin emergency substitution kan Cordial tungod hin bikog. Ginkuha ini na higayon han Barugo para makahabol. Back-to-back points an ginhimo ni Naluz han Barugo ngan natabla nira an score ha 63. Natawagan gihap hi Claridad han iya ikaupat na foul. Padayon an momentum han Barugo ngan natapos an third quarter ha score na 67-64 pabor liwat ha Barugo. Ha last quarter, nakabalik ha mulay hi Cordial. Dinhi, hiya liwat an trinabaho. Makikita an duro na paniguro ni Cordial na makahabol. Tikang ha rebounds, penetrations ngan free throws. Gimnana gihap an tandem nira Caidoy ngan Inopia gamit an ira mga assist ha kada usa. Naghugutay an laban ngan nabawi han Mallorca an kalamangan ha 2 puntos. Ha 50 segundos nga nabibilin, gingamit han Mallorca an ira katapusan nga time out. Waray nagmalinampuson an play kay natawagan hi Caidoy hin 3-second violation. Nag-3-point attempt an Barugo pero waray ini masulod. Naka-free throw hi Inopia ngan natapos an mulay ha final score nga 95-92 pabor ha Mallorca. May-ada na standing an Team Mallorca nga 2-1. Gindeklara na best player of the game hi Brix Inopia nga nakakuha hin 31 points. Aton liwat ginhulat an resulta han sunod na mulay ha butnga han Palo ngan Carigara kay basihan ini kon ano an kabutang hit Mallorca ha semifinals. Mahitungod nga nagdaog an Palo kontra ha Carigara, sigurado na an ikaduha na pwesto han Team Mallorca ha bracket B han quarterfinals. Kaupod hira han Team Palo nga masulod ha semifinals. Congratulations, Team Mallorca, for making it to the semifinals of the Lolita Cup. Once again, you made us proud, Mayorgueños. Para han mga balita ha iyo na dapit, pwede makipagsumpayan ha amon, pinaagi ha amon messenger. Pwede niyo ipadara an pictures o video, ngan amon ito igbabalita ha aton mga igkasi taga Mayorga. Madamo na salamat, ngan maupay na adlaw ha aton na tanan.